Nisingba sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Sombar sal ong·a, tarikde 21 August 2023 tarik ong·a. Ia attamni bako na·simangna anga mingdok koborrangko ra·baaha, na·simang bon·e niangchina. Skanggipa koborara ong·aha, Garo Hills-ni NGO dol Chief Minister-ko grongenba uamangni member-rangko watchina mol·molanga. Batanggimin July-ni 24 tariko Tura songjinmao je obosta ong·angahachim, uani bidingo NGO dolrangoni member-rangko rim·ahachim. Uamangko watchina mol·molaniko dake Garo Hills-ni NGO dolrang Robibar salni bako Chief Minister-ko grongangaha. Ua NGO dolrangara ong·aha ian ADE, FKJGP, AYWO, GSU aro FAF dolni dilgiparang ong·a aro uamang Chief Minister-ko grongangaha. Uandake ADE-ni President West Garo Hills Unit-ni Dalseng Bira Cheranni aganani gitade uamangna Chief Minister ua matter-ni bidingo niatgen ine ku·rachakangaha inenba ua aganaha. Uni aganani gitade uamangni member-rang jail-o dongna nangaiode uamangni future-rang sera bera ong·genchim. Uni giminsa uamangko watchina uamang mol·molangaha inenba ua parakatjolaha. Minggimin koborko niangskana. Baghmarao police-rang ganjarang baksa mande saksako rim·a. ABTF ian South Garo Hills-ni Baghmarao BSF-rang baksa joint operation-ko ka·enba 1.985 gram-ni ganjarangko man·aha. Uandake truck garini driver-ko uamang ganjarang baksa ba ganjarangko smuggle ka·baengani gimin ukoba rim·aha inenba parataha. Ua driver-ko Mohammad Lamdur Rahman inenba minga. Uara Goalpara Assam a·dokoni ong·achim. Andake minggimin koborko niangskana. Koraitolaoniko Assam a·dokona niamgri boltongrangko salangenggipa garini bidingo NGO dolrang South West Garo Hills-ni police station-na sedoata. Jikjak Regional Unit-ni GSU aro GSMC dolni member-rang South West Garo Hills-ni police-rangna niamgri boltongrangko Koraitolaoniko Assam a·dokona salangenggipa garirangni bidingo complain ka·enba sedoangaha inenba parataha. Ua complain letter-ko Sombar salo ba da·si salni bako Mahendraganj Police Station-o uamang submit ka·angaha. Uamangni complain ka·doangani gitade niamgri boltongrangko salangenggipa gariko uamang rim·e donengachim. Ua gario ba ua garini bidingo maming lekkaba ua gariko salgipa manderango dongjachim inenba uamang complain-o janape seangaha. Minggimin koborko niangskana. Shillongo mikron saani batrikrikenga. Shillong songjinmani Mawlai Mawroh CHC-o salsani gisepon sak 20 manderang conjunctivitis ba mikron saani sabisiko man·ahani gimin an·tangtangko simsake dongchina gita sorkari uiataha. East Khasi Hills-ni DM&HO-ni uiatani gitade, Sonibar salni bako mikron saaniko man·gipa sak 20 manderangoni bang·batan NEHU campus-ni ning·o donggipa Sports Authority of India, SAI, saini kal·susagipa manderang ong·achim. Iani gimin uiataniko on·engon, an·tangtangko mikron saoniko chel·chake rakkichina ba dongchina mikrakataniko on·angjolaha inenba parataha. Minggimin koborko niangskana. Assam Government Higher Educational Institute-ni teacher-rangnaba dress code issue ka·ataha. Higher Educational Institute-ni teacher-rangna dress code issue ka·atengon, teacher-rangko casual dress-rangko gana beng·ataha. Jekai T-shirt, jeans aro leggings dakgiparangko ganjachina gita beng·ataha. Official notification-ni gitade, teacher-rangni an·tangtangni nangnika ba namnika tangtangko ganenba skulona re·baaniara on·tisa kraani ong·breja. Uni gimin sorkarini gita dress code issue ka·atenga inenba parataha. Uandake sorkarini gana on·enggiparangara ong·aha ian me·asarangko formal shirt aro pant-rangko ganchina gita on·enga, dhoti paijama dakgiparangko ganchina gitaba aganenga. Uandake me·chikrangkoara decent ong·gipa salwar suit, sari, mekhela chador aro gipin traditional dress-rangko gana gita on·enga. Minggimin koborko niangskana. Nagaland-ni me·tra bilsi 25 ong·gipako Kerala-o ong·gija daka. Kerala a·doko motorcycle salgipa denggu manderang Nagaland a·dokni bilsi 25 ong·gipa me·tra saksako ong·gija dake kal·akaha inenba parataha. Koborni gitade ia a·selara ian Kerala a·dokni Thiruvananthapuram songjinmani ian Thumba a·jolo Robibar walni bako ong·angaha. Koborrangko man·soarian Kerala police-rang ian jolbikan sandirkataniko dakna gita a·bachengataha. Uandake ja·mano police-rang bilsi 25 ong·gipa Anis minggipa mandeko ua Nagaland a·dokni me·chikko kal·akanina rim·aha inenba parakatjolaha. Uandake da·o ua bilsi 25 ong·gipa Anisko police-rang sing·sandianiko dakenga aro unbaksa sawarang bak dongachim uarangko sandirkataniko dakenga inenba koboro parataha. Ia attamni koborrang derangsan nisoanina, na·simang sakantikon mitelbea.